gymaint o fyd natur gwmpas o'n anifeiliaid a bloda, dŵr, nant a dŵr. A Braf iawn. A clywed y ieir yn glochdan ar redeg i chwilio am A hel y wyau. A hel y wyau. Chwilio am y nyth a ffindio. A mynd â'r te i'r patch i'r bobl oedd yn gweithio efo'r porfa. Ie, efo'r... Torri'r gwair a... Ond mynd â'r te mewn botel wydr. Na, be oedd enw? Jack? Tegell ni oedd yn un O'na ddim Na, Jack, Jack. O'na flas neis ar y Dim Jack o'r enw'n gael efo? Ie, Jack, ie. Jack o'n hi'n mynd. Ie. Ie. Dwi'n cofio mynd â'r te i taid yn ffarm. Oedd un ysbysa, mam yn gweld iar yn glwc a dweud, gwyliwch yr iar na lle mae'n mynd i, mae'n eistedd rhywle. Dwi ddim wedi ffeindio'r nyth, gwyliwch lle mae'n mynd, a wedyn oedd e'n ond sy'n ni'n gweld yr iar glwc wedi codi gan bwyd oedd e'n dweud. Chwilio lle oedd hi'n mynd. Ie, wel lle oedd hi wedi mynd. Ond weles di oedd y ieir yn newid y nythod oes e? Oedd e'n chwilio am nythod bob Mae yna ddywediad, fel iar i ddydwr. Mae wedi mynd fel iar i ddydwr. Maen nhw'n slei, maen nhw'n mynd. Ond ddim wedi gweld ni. Na? Na, na. Ond Dywediad bach newydd. Ond amser yr... Mae'n rhyw blan, locustiaid siŵr o fod, un blwyddyn oedd. Oedd, oedd, dwi'n cofio, Modryb Mair yn deud, ynddi, o'n nhw wedi cyrraedd i lle Sam ganol dydd, o'n i'n meddwl, so nhw'n rhywun pnawn yn ei ffarm hi. O'n nhw'n fel cwmwl dyn dod. O ie. Yn lle Edgar Jones, oedd Edgar yn byw yn ymyl lle Modryb Mair, oedd. Ac oedd gyda nhw andrws o ardd yn neis, weles ti, fi'n cofio, cabbage mowr neis. Dyn nhw wedyn oedd mond rhyw ddarna bach fel na o bwyta bach. Oedd ddim byd ar ôl. Ac oedd dim byd i gael i ladd nhw chwaith, oedd gymaint o'n nhw. Na, na, Debyg iawn, oedd gymaint o'n nhw. Mae'n angen doth y ddyn. Ie, ie. Ond nes nhw'n cyrraedd i Dolmino, dwi'm yn gwybod pam nes nhw. O ie? Na. Geson nhw'n amser, geson nhw'n lladd cyn. Geson nhw i lladd neu rhywbeth siŵr, dwi'm yn gwybod beth ddigwyddodd wedyn. Gath o un a cyflog i ddod i Drefelion, beth bynnag i. Ond gesoch chi nhw lawr fan Na, na, geson ni ddim lwcus. A ddim chwaith. Wel, oedd efo ni ddim alfalfa. Na, na gwenyn. Na gwenyn. Gwartheg godro oedd efo ni. Ie. A ti'n cofio sut nath o wneud i lawr? Na, dwi'n gwybod bod o'n chwistrellu efo rhywbeth. Yr un peth am nhw'n neud rwan yn y gogledd efo'r planes na. Ie, ond efo llaw. Yr llaw, efo llaw amser o'n i, ie. Ie, dwi'n cofio lle oedd o'n byw, ie. Fan'na lle mae'r rhyw stôr yn Trevelin rwan, ie. Dipyn o hanes iddo. Oedd, oedd. Dwi'n cofio rei o straeon fer yma, newn ni'm deud. Na, na, na. Ddim yn Cymro. Dyn nhw ddim yn Na, ddim yn Cymro. Na, na, siŵr. Ond Ond oedd ar merched Cymraeg yn byw yn Trevelin. Dipyn o oed. Dipyn o oed. Ie, ie, ie. Na. Gath o fywyd braf, siŵr. Oedden ni cael amser braf iawn ar y ffarm oedd e. O'n i wrth y modd ar y O, ffarm. oedd hi'n hyfryd na. Oedd hi'n Oedd hi'n... Oedd yn y dyffryn, nes i basio. Ie. Ie, yn y dyffryn. Ie, yn y dyffryn, rhyw fath, ie. Ie, rhywun beth fel asti. Oedd hi'n... Fysa ti'n dod â ti oedd ogla bara neu ogla te i gael ei Ie. ie. A ffwrn a neu bob math o bethau yn y ffwrn allan. Ffwrn allan, ie. Ffwrn reis a disenod di. Ie. Cig rost a bara, bob beth. Oedd pawb yn ffrindiau ni gyd, oedd pawb yn byw rhywbeth tebyg oedd. Oedd, Oedd. Ie, rhywbeth felly. Oedd neb yn, beth i'n dweud, yn llawer o bres, ond oedd neb yn glawd iawn. Wnes ti oedd rhywun yn byw yn iawn Byw yn iawn, ie. achos oedd gyda ti laeth a oedd gyda ti Ie. menyn a... Gaws os oedd isio. Ie. A wedyn, oedd rhaid i ti eflaw mynd i'r ysgol, sa mam deud gyda nos, wel, gwyliwch ar dy chwynnu'r gwely'r carriage, oedd rhaid i ni chwynnu. Oedd e'n licio'r gwaith ni, ond oedd rhaid neud, oedd rhaid i rywun neud. The hell of hops, amser oedd eisiau hel hops. Oedd y gwaith mwy ofnadwy. Ac mae hops yn biga. Yndi, pigo. Yn angen yn ei Crafu. A torri'r blodau mwyn cael ei byd. Ie. Wedyn oedd rhaid wneud hynny, a wedyn oedd rhaid mynd i fyny i hel yr hops. Ie. A oedd dy fam, oedd dy fam yn neud yr hops? Oedd. Oedd. Neud y beryn. Neud y beryn. Da chi'n cofio sut oedd hi'n neud o? Yndw. Na gyda ni hops oedd sy'n gwybod pryd, ie. Achos Mae rhaid cael y botal Ie, mae'n rhaid cael ei... Ond yn nhw'n berwi, cetach wedi gratio gyda, ie? Neu pig tatws o fyd. A di? Roedd y datan efo'r hops, ie. Ie. Ond 2 ddiwrnod o hops. A siwgr, ie. E? Chydig bach o siwgr. Oedd, chydig bach o siwgr. Ie. Na, wedyn o'n nhw'n rhoi chydig bach o siwgr efo rhyw lwyad o Efo blawd. blawd. A Ie, cymysgu efo o dŵr blawd. oer a roed o ar ôl iddo oeri a roed o'n y boteli. A wedyn, oedden nhw'n... Roedd y cynnas. Wel, A wedyn oedd reini welas di. Ie, oedd y corcyn... Fermentio. Ie. A pwy liw sy isio i'r blodyn hops ma fod i O, dynnu ti'n nhw? gweld bod o'n sych. Ah, i nhw'n sych o'n iawn. Ie. Ma' Ond rywun- ma'r dail dechrau Dwi wedi dweud, mae gen i e ddigon, a dwi dweud i sy'n. Ma' rywun yn mynd i Oes, roid oes, mae gen i ddigon, a dwi'n mynd i dosio lawr i gyd cyn gaea. O. A wedyn torri'r blodau, ond do'n i'm yn gwybod pryd oedd eisiau neud o. Ie, wel... Ddim yn wyrdd. Unwaith ma'n Na, melyn, na, na. a unwaith ma'n frown. Mae'n rhaid. Rhyw frown bach gola. Ie, ie. Mae'n rhaid cael y botal, Rhaid. botella madre, rhaid. Rhaid, rhaid. Wel, ie, ni. Be maen nhw'n neud efo'r peth cynta? Ges i... Pan briodas i... Mae'n Ges achos i... Os i wedi bod a beryn. Ond achos ne, Rhaid i ti cael y tro cynta. Wel, ie, Rhaid i tro cynta. Cael birim efo rhywun a roed yn y botel nes bod i wedi. Fatha ti'n neud efo mati Ond newydd. fwy gewn ni. na, ond... Ond ddim o'n i'n bod Pwy gewn ni heddiw i wneud o. Pan briodas i mi ges i efo Mrs Llywelyn o Byw. Ah, oedd o'n brys am briodas. Ie. A wedyn fues i'n neud am dipyn. Oedd o'n neis, yn doedd? Oedd o'n bara neis. Ond, Oedd o'n bara neis. beth sa ti'n rhoi chydig bach o lefadura mae rhywun yn prynu i gymysgu fo. So well i ti roed... Neud oedd o godi. Well i ti roed yr hops. Ie. A sa bosib trio, dechrau Trio. gweld be ddigwyddith. Nes bod yr botel wedi mynd ar ryw... Ia, Ie, welas ie. di. Wel, dyna i'r hops i gyd i chi, dach chi'n dewis. No. Ie. Sachad o hops. Ydy yr hops yn Neu neud. A blas gwahanol ar y A bara. a pam wyt ti wedi plannu hops? Wel, a bod fi'n licio'r planhigyn. Mae'r blodau Yn yn, cysgodol. fel bod nhw, mae'r planhigyn yn dringo. Yndi. A wedyn maen nhw'n syrthio lawr fel gres rhywbeth felly, yndi? Yndi. A maen nhw'n reit drws iawn. O'n i'n torri nhw wyrdd ers talwm, mae hongian nhw'n y gegin. Mae fe'n licio'r blodyn. Yn, o'n i wedi bod yn sôn wrth Ariel, o fi eisiau, a rhywun yn oedd Ariel wedi bod yn y condo, ac oedd o fewn lan i'r allan, a mae yna fel y bentwr o hops. A Ariel yn deud wrth Michael, wel ddim hop, wel ia, dwi eisiau twlu nhw, achos dwi'n tynnu nhw, achos dwi'n miso'r hops yna. A wedyn oedd wedi deud bod o'n mynd i hel, ond bod nhw'n wyrdd eto. Wrach, mwyn cymryd nhw oerach, wrach. Welas i'n y Wel, na, mae'r hops yn lle, hen le ni fyd. Maen nhw'n tyfu, maen nhw'n tyfu ar draws y goedan. Mae yna lot o carol welas di fel serco fel yma i Ie. ardal oedd. Mae'n neis. Polis. Mae'n neis ond, dim... Digwydd roed y... Dim, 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 welas di. Pico. Dim, mae o'n Yndi, pico. Fatha coed dros bris yna.